بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات قال تعالى وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قوم haray musidɓe julɓe tedduɓe wonɓe landarde fewndoni ka juulirde meɗen masjid ibadur rahman e nder laake hande yewtere ko woni wadde ɗo kon ko yewtere hara wona sifa yewtereji wowaɗi waɗede ɗin ko yewtere ɓurde laɓede kadi e yewtereji ɗin ko honɗum woni ɗum musidɓe julɓe tedduɓe ko sukaɓe meɗen ɓe Allah subhanahu wa ta'ala on neddi en sukaɓe meɗen jibinaɓe e nder ɗe leyɗe porto Allah subhanahu wa ta'ala jaabini du'awji meɗen du'awji mawɓe meɗen e hoore maɓɓe Allah fewnani yemɓe e hoore lawol l'islam yo Allah on duminɓe ɗuɗɗinaɓe sukaɓe ɓe waɗani en moƴoɓere ɓe waɗi ɗo soutien scolaire fi ɓantal ko ɗum woni tambitagol ɓiɓɓe meɗen ɓen fiika l'école tambitagol ɓiɓɓe meɗen ɓen fiika fina tawa tambitagol ɓiɓɓe meɗen ɓen fiika leñol tambitagol ɓiɓɓe meɗen ɓen fiika ɗengal no ɓe wawata famirde ko ɓe woni jangude kon ka l'école ɓe wawa famude fina tawaji meɗen ɗin ɓe wawa famude kadi ko tawruɗen kon mawɓe meɗen ɓen ɓe wawa famude diina maɓɓe kan hara wona ko lundi deftere Allah nden e sunna nelaɗo makko on sallllahu alayhi wa sallam haray ɗo musidɓe julɓe tedduɓe ɓe no faala fuɗɗanade en wallitagol miññiraɓe maɓɓe ɓen sukaɓe meɗen ɓen jongandema les 31 mois de mai 2025 ndu lewru ndu wonde e muɗum ɗo ɗum ko holli asewe aroɗo mo Allah on tawni yo Allah on tawni en haray jongandema les 31 ɗo mois de mai 2025 haray ɓe wallitoto sukaɓe meɗen ɓen fuu wonɓe ɓen ka école primaire e wonɓe ɓen fuu ka école secondaire samedije ɗen fop e dimasije ɗen fop haray kala faalaɗo windude paykum mum wonkum ka primaire ma wonɗo ka secondaire haray ko bienvenu haray inchallah adresse on ko honto ko rue des Palais numéro 32 Scarbeck 1030 Bruxelles haray adresse o mi fillito ko rue des Palais numéro 32 1020 Scarbeck Bruxelles haray hino ɓaddi moƴƴa ka juulirde meɗen masjidu Bilal haray rue de Baraban joni noon kala faalaɗo information ji ko ɓuri ɗum ɗo haray himo wawi noddugol e o numéro wonɗo e arde ɗo 0495 81 44 37 mi fillito kala humpoyaɗo détail ji ko ɓuri ko ko mi yewti ɗo haray o noddu e o numéro ɗo 0495 ko ɗum woni 0495 81 44 37 so noddi ɗo o humpitoto ko faala kon maɗum so yi o ɗum ɗo o flyer ɗo e hino ɗo so scani ɗo joni o wawa yiwgol ngol fuu kala détail ji e information ji ɗi o faala e muɗum haray inchallah e juma arowo ɗo wiyata e fuɗɗagol ngol haray e yiida e ɓe adda e flyer ji ɗin ɓe senditana en ka juulirde meɗen Bilal e ka juulirde meɗen masjid ibadur rahman e ka juulirde meɗen ANESENS sen senditi ɗeɗo e nder Bruxelles o senditay kadi ha e région ji ɗin fou haray inchallahu ɓe sukaɓe ɗo ko ɓe faala ko wallitagol ɗo haray ko paykum fayɓe meɗen jibinaɓe ɗo wone wallitade fayɓe meɗen jibinaɓe ɗo mommen ɓe ɓen noon ɓe makay ko kula jamanu ko bare zamanu nangata kula zamanu bimana ko bare zamanu nangata kula jamanu joni kamɓe on ɗo fo jibinaɓe ɗo ɓe haray hiɓe andodiri hiɓe famodiri ko ɗum noon wonno objectif meɗen jini fanudeji meɗen ɗin koyo taw hara fayɓe meɗen ɓen ɓe wawa e famugol diina kam ɓe wawa andugo honno ɓe lejirta Allah go'o ɗiɗaɓon noon ɓe wawla haala meɗen ngal ɗengal meɗen ngal tati ɓe anda finatawaji meɗen ni joni noon ɓe sukaɓe ɗo koye ndile ɗo woni koɓe jibina ɓe heeɓi nder feere ɗo fi waɗugol tambitagol sukaɓe wayi ɗum ɗo fi ɓamtal toriki Allah yo Allah ɓantuɓe sukaɓe ɗo ɗuɗɗina sifa ɓeɗo haray noon kuurji ɗin wallitoyagol fayɓɓen ko leer hombo fuɗɗoto haray ko kala samedi et kala dimanche à partir des 31 mois 2025 jogandema 14h à partir de 14h on haray cour on fuɗɗoto ɗum haray ko ha e 19h kala samedi et dimanche e nder lewru mois de juin on fou fi wallitagol ɓe har hay goto perdari lefaari ka l'école
defugol ngol ko ndiyam hara on tigi luppari ka lekkol inchallah no woodi noon groupe aji hakkundeji muɗum woɓɓe fuɗɗoto 14h ha wonoya 15h30 haray pause hino woodi woɓɓe kadi fuɗɗoyto 15h45 ha 17h15 woɓɓe kadi fuɗɗoyo 17h30 ha e 19h konko acca hakkundeji ɗon haray ko fi wawgol fotagol ngol seeɗa ko ɗum fayɓe waɗi ɗum ɗo ɓe organise ɗum ɗo ko kamɓe ƴetti haray kala financement ko woni toon ko yoɓoyte kon humpaɗo ɓuri ɗum ɗo haray hino adresse on hino numéro téléphone on ɗo kadi haray kadi hino ɗo kadi sa skani ɗo joni waway humpiɗade ɗo an e ɓe sukaɓe ɗo jokkodiro ko sukaɓe den tori Allah ɓe Allah waɗi barki e muɗum ko yen tambitoɓe hattirde e tambitagol wallitoɗan ɓe ko ɓuri e fotude kon fuu ko ɓuri e laɓede kon fuu ko ngal ɗengal meɗen ɗo woni ko ɓe wowlata koye ngal ɗengal ɗo ɓe tambitoto fayɓe meɗen ɓen kala mo jogaki onon neniraɓe e babiraɓe fuu ko wallito sukama on fi devoir ji ɗin ka suudu fayɓe wonɓe primaire ɓe ma wonɓe secondaire ɓe fuu aw haray ɗo ko fursa molanaɗo ko occasion molanaɗo wata goɗo e meɗen raata komi sakkitorta haray ɗum place ji ɗin ko happaɗi ɓay haray ko sahli woni ko ɓe ƴetti haray hino happa ajiɓe arde wo ko ɓen aɗete e windede kaɓe iwri wo kadi haray inchallah foti onti wode ngal ɗengal ɗo ko saɗi makko ko tooli foti o wodata ngal ɗengal ɗo haray ko saɗi makko ko tooli foti haray ko ɓiɓɓe meɗen ɓen woni priorité foti hina ɓen no kadi mi toriki Allah subhanahu wa taala yo Allah waɗu barki e nde mo jogane ɗo nde feere nde ɓe heeɓi ɗo kadi yo Allah waɗu barki e mayre ɗuɗɗinana sifa ɓe sukaɓe ɗo hara ko lontotoɓe en ka diina e ka dawla e ka leñol hara wona soñjeyɓe en hiɗen andi sukaɓe meɗen mbuyi ɓe marɗen ɗo probléme ji ka laamuji ɓeɗo noon so tawi ko ɗum ɗo ɗon e wallitorade en fino fayɓe ɓe jenguira inchallah surtout noon ko yowɗire fi lekkol on torki Allah yo Allah waɗu barki e muɗum waɗa barki kadi e koko ɓe eɓɓi ɗo kadi reena ɓe ayna ɓe hiwa ɓe danda ɓe wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh miɗo tori mawɓe ɓen fou duhiɗo e suddiɗo yen tambito nde feere ɗo fi ko ɓe wallito en inchallahu fi koko ɓe waɗi ɗo soutien scolaire ɗo buyi e meɗen harayno soñƴuɗi e fayɓe nga suudu ida faala e pay ko révise kono nenejo wawata babajo kadi wawata joni noon sa heeɓi ɗo wallitotoɗo paykum maɗum haɗa kadi ko sukama meɗen kadi sukaɓe meɗen ɗo kadi haray koye wallito ɓe inchallah kala ko ɓe landoyi en toon daren ko honno wawete régulirde ɗum ɗo haray o weltanama ɓe weltanama yo Allah o hawti to weltano en itta andeji ɗin itta soñjaji ɗin fewna e fayɓe meɗen ɓen e hoore lawol diina wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.